Jotoni bagwi saklaimung khapangni takhuk tei bukhuk song. Tipra sarok rang kwrwi wngwi sak hamya bohogo tumor ganang haya kheba gallbladder stone abhai wngwi tongnai rok tei gaini problem wngwi tongnai rok operation tabubo khlaimani kho borokni phasing kobokjago chini kherengbar saknai nok bai kwrwngbainani bagwi dakti ni chwng edisini chini kherengbar saknai nokni phasing tei surgical camp songsajaknai aro kwrwi bigra tipra sarok gallbladder stone wngwi tongnai gaini problem operation nangwi tongnai tumor wngwi tongnai rokno chwng free borokno operation khai rwnai tongmungno norokni thani Ayushman Bharat card rok tongkha hwnkhe chakugo je obhaikhe operation khaimaya tumor tongo gallbladder stone tongo aborok dakti no chini kherengbar saknai nogo phaiwi kwrwngphaibai di.